Dweddwch mawrion o gwybodaeth, o ba beth y wnaid pwy ddihiraeth, a thaddaf ni ddaroedd ynddo, nad ar y fyddo wrth ei gwisgo. Derfi dair a derfi darian, Derbyd melfed a derbyd sidan, Derbyd pob dilled un helaeth, Y to ar y hun, ni ddarfyd y hiraeth. Hiraeth mawr a hiraeth creulon, Hiraeth sydd yn torri'n halon, pan fwyd rymar y nos yn y casgu, meddaw hiraeth ac yn dyffryd.